Rabindra Deporma ang borok koine ini kok na. Hambai yang bini uno Krishnapati Deporma Rana Krishna Para boro boni yang uno Krishnapati Deporma sehingga pakor na ini kambe tai Sondaloki Deporma bini sehingga Bosonto Sardar Para boro koron ini kojomo tai korsa Sondaloki Deporma Khatong thogo tamni hingkakai tini sini Maharaja Kirit Bikram Deborma asaimani salno rugui tini TTADC hapangbai tini sara Tripura rajyo o khobui sini Khumulung sabjunalni andaro ebong West Zone bisingo kalainai bibinno bisi 15টা bisio tini sing ri kutung mane kombol tini bagjakha teruk khai kombol sokobai khai sara Tripura wono sini the village committee tongo aro joto jagano okori kutung okasangmo jora bagjangnai tamni hinggakai sini transport ni kiso problem mabai joto sokoi beko ekai okthar salo tini chung o komolno banani bagai chung special babe mo flight bai tuboi tini chung chengai dikha tini sudu Khumulung zonal officer simia sara Tripura sini zonal officer no tini dofani gere bigera rogno kusangmani jorawo chung tini komol ngokha o komol chung bibonno koya chungmo Punjab ni Ludhiana ni sini industry department special babe khaina harei chungo kaham komol no tini bagmaman bagai chungbo blaike khatong thoka sini dofani ukurongno bagriman bagai sing tinoro dofare gaya tini sini komol bag tini thuruk dofani botongo wandini botongo piparasa tongo bibonno ongko ni community ni borongno bo chung tini yapariman kha abon bagai no blaike no chung tini tongthogo hingkakai omti haikai no buskango chini 15 tarik Disember o eko Khumulung stadium o chi football lungnai o football o baisung butia final ni kok tongo adino bo chini orani player bai bo srapsa thuna ni kok tongo aboni bagai tinini o kathani salo ang o Khumulung amsaini no khoboi biশেষ কইরা chini o mandai o Khumulung sabjunal ni andani bororong no गोबां gai phaiयै adino naiphinan bagai khosaro tai chini buskango tring bisi kotal o bisi kotal ni bo jotono khaka ham yafaro chung chini junal tai sab junal ni ngoi tai Christmas ni salo jotono Prabhu Jishu ni hamari mane jotono kaham krenkai tongmanthun tongbaithun ebong Christmas tai bisi kotal ni bisingtui chini dofane hamari phaitun omono diai no tini chung komol bagmani opanno blaike musangri manmani bagai chung bonobo hambai mariwo biশেষ কইরা chini bubagrano blaike na hambai mariwo bini dagi mungbai bini guideline bino chung musik kotorma wansugoi tini komol bagai chini dofani bororno okosama jorawo kisiksa borno kutung khlaiye manan hine chung khaklai tai tamo sanai tini bisi burum no bubagrano o asaima salno chung pala jangai borom hambai tini sara Tripura joto chini zonal office tongo o zonal no tini bagjana eka potite bisio no chung 13 ta komol bangnai krei rongno eka mo simino paithagya moni porebo chini kotal budget phaika hingyakai budget dung khangyakai chung apurubo chung tebo komol bangnai eka agi je khutung bangmani amti haibo chung khutung rog tebo bangnai ni bagai chini wansung tongo ebong jara rigana ing koya borongno sari dinan bo chini wansung mani tongo